Siwmai pawb a chroeso nôl i Easy Welsh. Heddi, da ni'n yng Corris yng Nghanolbarth Cymru a mae hi'n tipyn bach yn wyntog, ond da ni'n mynd i trio siarad gyda rhai o bobl yng Corris. Bant ni! Pwy o'i ti? Dwi'n Alan. Siwmai, Alan. Beth o'i ti heddi? Dwi'n iawn, diolch. Siwmai, pwy ydych chi? Joan ydw i, a Karen y fer. dwi, ie. Siwmai, a ydych chi'n byw yma yng Corris? Yndyn. Ydyn. Ers erioed. Ydyn, yes. Wyt ti'n byw yma yng Corris? Yndw, dwi'n byw yn Corris. Dwi wedi byw yma ers 5 mlynedd. A wyt ti'n dod o Corris yn radio? Nac dw. Dwi'n dod o Lloegr. Yn yr ardal ys 50 blynyddoedd. Gwych. A ble wyt ti'n dod yn radio? O, Llanbri Mair. Dim yn bell. Na. Wyt ti'n hoffi byw yn Corris? Wrth y modd yn byw yng Nghorris. So mae des i yma yn 1976 lawr i Fachynlleth ac fyny i Corris fan hyn yn 1993. Mae'n y gymuned hapus glos yma a fyddwn nhw byth yn symud o ddi yma, mae'n fendigedig yma. Yndw, mae o'n dre bach nice, really. Mae'n hyfryd yn y haf. Wel, mae yna gaffi a siop sydd yn llewyrchus iawn yma. Mae yna un dafarn, mi oedd yna 2 dafarn wrth gwrs, so mae Brech Goch yn anffodus wedi cael. Ond mae'r slaters yn dal yn eitha prysur. Ddim na dwi'n mynd yna'n aml iawn, ond mae yno os ydw i angen mynd am dro bach. Fel o'n i'n dweud, dwi yn trefnu lot o gyngherddau ac yn gwneud lot o fer ysgol o fan hyn. Mae trefnu'r cyngherddau dwi'n gwneud rhyw 5-6 mewn blwyddyn yn y tabernacl mwyn codi arian, achos os ydych chi wedi bod yn y tabernacl erioed? Do. Do. Mae o'n ganolfan artistig iawn, mae o'n ganolfan auditorium fendigedig yno, mae yna gaffi yno, a mae yna bar yno pan mae yna rhyw weithgareddau sy'n ymlaen hefyd. Felly mae yna le gwych. Beth ydych chi'n wneud heddi yng Corris? Ni'n gael coffi yn Idris Stores heddiw. Ie. A cacen falle. A watcher the bikes. Mae rhywbeth yn digwydd yma. Be dwi'n gwneud heddiw, mynd ar ci, da ni'n dog sitting, eistedd ar ôl y ci, edrych ar ôl y ci felly. Newydd o fo am dro, mynd yn ôl bellach i gael cinio mewn chydig bach. Rhan amlach chwarae golff ar o'r ddi Sul, ond mae'n bach yn oer ac yn wyntog bore yma, oedd y gwely yn well na rownd o golff bore yma. Oes Dyfu winter warm-up. Ie. Dwi'n siŵr beth yw'n ie. Dim beth mae'n wneud am flynyddol yma, wedyn mae o'n rhywbeth sy'n digwydd bob mis Ionawr. Ie, wel, dim reis yn fwy fel circuit, ie. Fel digwyddiad, ie. Ie, yn ganol y coed. Dyfu. A mae yn diwrnod arall yn y haf. Ydyn, mae hwnna'n fwy dwi'n meddwl, ydy. Ie. Mae fwy o bikes yn mynd y dyrnod yna. A tywydd yn well i fod. Mae hi'n dipyn bach wyntog a heilog. Ti ddim eisiau radio baiciau heddi yna? Na, mae hwnna lawer i... Dim yn oed i. Na.